Maupay na balita. Maupay na adlaw, Mayorga. Nakuha han Team Mallorca an ikaunom hini na daog yana na gab-i, Agosto 22, 2023, kontra han Team Tabon-Tabon didto ha Alang-alang Gym ha final score na 137, 123. Ha first quarter, gimnamit an Team Mallorca hin 1-2-2 zone defense. Nakauna pa kalamang an Tabon-Tabon ha pagtikang han mulay na umabot hin 6 points. Ha kabutngaan han quarter, nagtikang na paghugot an depensa han Team Mallorca gamit an ira full court trapping defense. Dinhi, hinay-hinay nga humabol an score han Mallorca gamit an mga 3 points ni Brix Inopia. Nakabulig gihap ha puntos an mga perimeter shot ni Joen Shea, sugad man an mga penetrations ni Aljon Remandaban na may kaupod nga free throws. Ha nabibilin na 2 minutos, naka 3 points hi Clayford Alaban, rason para mabaliktad an score. Dinhi nagtikang pa kalamang na an Mallorca ngan natapos an first quarter ha score na 35, 28 pabor han Mallorca. Ha second quarter, nagpauran hin damo na 3 points hi Inopia, rason para mapiritan pag-timeout an Tabon-Tabon ha oras na 8 minutos 20 segundos. Ha pagbalik han mulay, naghugot gihap an depensa han Tabon-Tabon ngan nagsunod-sunod an foul ni Villamor. Temprano nga nahasulod ha penalty an Mallorca ha oras na 7 minutos 27 segundos. Ginkuha ini na higayon ni Reposar na kumuha hin mga foul agod maka-free throw. Tungod hini nakadukot utro an score han Tabon-Tabon. Pero ginamit nira Mark Beltran ngan Daryl Superahiles an ira mga laksi, ngan nakakuha hin mga turnovers, gimnana gihap an tandem nira Zabala ngan Cordial nga nakakuha hin back-to-back points. Bimnalik an lamang han Mallorca ngan natapos an second quarter ha score na 82, 71 pabor ha Mallorca. Ha third quarter, nagpabilin an press defense han Mallorca ngan nakalugar na naman hi Inopia han iya mga 3 points. Sumabay gihap ha 3 points hi Alaban. Dinhi liwat umabat hin bikog hi Reposar, rason para magliwan tawo an Tabon-Tabon. Ginkuha ini na higayon han Mallorca, agod mamentinar an lamang gamit liwat an kan Kaidoy ngan Shea perimeter jumpers. Natapos an third quarter ha score na 109, 98. Ha last quarter, hi Jay Kaidoy liwat an gimnana. Gamit an iya laksi, nakahatag hiya hin mga assist para hin easy basket nira Anthony Kaidoy, Cordial, ngan Shea. Waray gihap nagpaurhi an mga 3 points ni Inopia. Natapos an mulay ha final score nga 137, 123 pabor ha Mallorca. Gindeklara na best player of the game hi Brix Inopia nga nakakuha hin 44 points. Hini na ira pakadaog yana, kumpirmado na an ira pakasulod ha quarterfinals han Lolita Cup. Buwas liwat na adlaw, Agosto 23, pagbubuhaton an rematch han Team Mallorca kontra han Team Jaro, didto ha Jaro Gym ha alas 6 hit gab-i, kinahanglan la gihap an aton nagkakaurusa na suporta hini na mulay. Mapapansin na waray na naghipuro patalindas na players han Team Mallorca. Ini tungod han ira mga bag-o na sapatos na ginhatag han ever-supportive Mayor, Alexander Salvador de Paz. Tag-urusa na mga brand new na sapatos an ginhatag ni Mayor Alex ha mga miyembro han Team Mallorca. Mapapansin gihap na bag-o an upper jersey han team. Hatag liwat ini ha ira han Union Print nga nahimumutang ha Barangay Union, Mayorga, Leyte. Akon personal na iginkakalipay nga nasapatusan na an aton Team Mallorca. Sulit an iyo mga sakripisyo. Mabuhay ka, Mayor Alex de Paz. Congratulations, Team Mallorca. You made us proud, Mayorgueños. Pero mas labaw an akon kalipay, kay waray makalimti an akon size 41. Komportable gud kaupay an akon mga tiil. Charis! Para han mga balita ha iyo na dapit, pwede makipagsumpayan ha amon, pinaagi ha amon Messenger. Pwede niyo ipadara an pictures o video, ngan amon ito igbabalita ha aton mga igkasi taga Mayorga. Madamo na salamat, ngan maupay na adlaw ha aton natanan.